Primeiru-Ministru deklara juventude 12 de Novembru hanorin timoroan sira atu labele fahe malu wainhira ko'alia kona-ba interese nasionál. Iha selebrasaun trajédia masakre Santa Cruz ba dala 34, no mós Loron Juventude ba dala 20, kuarta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, juventude mate-restu sira hanorin ba timoroan sira, inklui líder sira atu labele fahe malu wainhira ko'alia asuntu kona-ba interese nasionál. Líder rezisténsia ne'e afirma, maske iha diferensa hanoin no hakarak, no mós diferensa partidu polítiku entre timoroan no líder sira, maibé ba interese nasionál hotu-hotu tenke hamutuk hodi defende. Iha istória, 12 de Novembru, joven sira ne'ebé luta ba ukun an, sira hanorin mai ita. Kuandu ita temi buat ruma kona-ba interese nasionál, ita labele fahe malu beibeik. Ida-idak, sin, ida-idak iha ninia hanoin, iha ninia hakarak, mas kuandu temi interese nasionál, hotu-hotu tenke hamutuk. Interese nasionál aas liu interese kada partidu ida nian. Kada partidu bele hanoin dehan atu halo hanesan ne'e, halo hanesan ne'e. Muito bem. Ó-nia direitu, ó-nia devér. Mas kuandu kona-ba interese nasionál, hotu-hotu hamutuk, defende hamutuk. Ida-ne'e mak jovens 12 de Novembru hanorin mai ita. Prezidente Komité 12 de Novembru interinu hateten, juventude sira ohin loron tenke la'o tuir juventude tinan 34 liubá, hodi hamutuk ho povu atu kontribui ba nasaun ne'e. Hakarak husu fanu fali hikas liuliu ba joven sira, ba ita hotu ne'ebé mak tuur iha instituisaun Estadu, governu nian, atu hamutuk ho povu em geral, atu oinsá mak bele hateke ba istória luta nia pasadu, hodi nune'e dezenvolve ita-nia rain iha aspetu hotu-hotu, sosiál, polítika, ekonómika, ne'ebé di'ak, atu nune'e bele fó bem-estar ba povu iha nasaun ne'e tomak. Selebrasaun trajédia masakre Santa Cruz ba dala 34, no mós Loron Juventude ba dala 20 ba tinan ne'e, ho tema Ha'u Ema Timor, Orgullu ba Ha'u-nia Nasaun. Tuir observasaun GMN, partisipa iha serimónia komemorasaun ne'e, maioria husi juventude no família mate-restu sira, enkuantu líder istóriku sira maioria la partisipa, no mós membru governu no Parlamentu Nasionál sira. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.